Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене асӑнмалли кун. Ҫакна халалласа Куславкка тӑрӑхӗнчи Аслӑ Куснар ҫывӑхӗнчи чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсене халалланӑ астӑвӑм комплексӗнче митинг иртрӗ, ҫӗнӗ музей уҫӑлчӗ. Чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсене мемориала 2022-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнче хута янӑччӗ. Паян кунччен кунта 45 000 ытла ҫын пулнӑ. Халӗ вара музей та историпе ҫывӑхланма пулӑшӗ. Музей уҫма пире нацпроект «Культура» программӑпа культура министерстви, республика правительстви пулӑшнипе кӑҫал уҫатпӑр. Ӗҫ хатӗрӗсем, тумтир, тирӗк-кашӑк – пӗтӗмпех ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ ҫынсен япалисем. Вӗсене республикӑри археологсем шыраса тупса сыхласа хӑварма пулӑшнӑ. Ҫак музейре чи хаклӑ, чи сумлӑ экспонатсем вӗсем ҫак, ҫак вӑхӑтра ӗҫленӗ хӗрарӑмсен сӑнӗсем. Вӗсем ҫине пӑхатпӑр та эпир, вӗсем пирӗн пекех, пирте нимпе те улшӑнса тӑмаҫҫӗ. Ирхине тӑраҫҫӗ, ачисене пӑхаҫҫӗ ҫапла вӗт, куҫӗсем те пирӗн пекех. Ҫапах та ҫак вӑйлӑ, питӗ хӑрушӑ вӑхӑта лекнӗ пирки вӗсем Тӑван ҫӗршыв валли тӑшмана ҫӗнтерес тесе мӗн тума май килнӗ, ҫавна тунӑ. Музейри ӗҫсене ҫӗнӗ технологисемпе килӗшӳллӗн тунӑ. Унта тыл ӗҫченӗсем каласа панисене, ҫыртарса илнӗ видеосене, документсене тата ытти пӗлтерӗшлӗ информацие вырнаҫтарнӑ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ тӑвансен ячӗсене шыраса тупса вӗсем пирки тӗплӗнрех пӗлме те пулать. Паллах ӗнтӗ, ҫакӑнта уйрӑмах шкул ачисене килсессӗн ман шутпа вот ҫак истори страницисене тӗпчеме кӑна мар, тата вӗсене туйса илме те пӗтӗм тӗрлӗ енлӗ туйса илме те май пурри мана савӑнтарать. Александр Милаевшӑн та ҫак хӑватлӑ вырӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен унӑн асламӑшӗ Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑ тӗлте хутшӑннӑ. Вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫав Шӗнерпуҫ патне окопсем чавма ҫӳренӗ. Сивӗ пулнӑ, йывӑр пулнӑ. Алӑра кӗреҫе. Кунӗпе унта вӗсем йывӑр ӗҫне ӗҫленӗ. Кайран киле килнӗ, килте сивӗ, вут хутмалла. Ача пӗчӗккӗ, йывӑр пурнӑҫ пурӑннӑ те. Яланах ҫавна итлесе ӳснӗ асаннерен. Музей ирхи 9 сехетрен пуҫласа каҫхи 5-ччен ӗҫлет. Историе упракансем кашни килекене хапӑл тӑваҫҫӗ. Малашне ку вырӑнта часавай хӑпартасси, канмалли вырӑн тӑвасси те паллӑ. Анастасия Сидорова, Надежда Морозова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.